mayam pumnamakpu thoibi kaishamna taramna okshabaga loinana ikoknona khurumjari ngasisu mahausagum mayamgidamakta anauba phunga wari ama puduna laksari wari asibu thabirakpana chengmaitai wari mamingna iroi huranbi sakhenbi thaza thaina matam amagi warini khullekai amada thaza kaubi leisabi ama leirami thaza masak matau yamna phajai aduga mama mapa mabungsingna yamna luna kena thambibana ningai maraisu yamna kalami aduga thazagi thangnaba khulda ibohal kauba pakhang amasu leirami ibohal mapangal yamna kanba chinglemba pakhang amasu oirami ibohalgi iroi ani khaksu loisei aduni ibohalna magi iroi ani du nungtigi turelda puthaduna iru hek lujabi nongmadi thazamana maga turelda phisuringaida ibohal magi iroi ani du puraga lai aduga iroi ani du iru janaba tawrami thazana kaino masigi nupasina migi phi phajaba suringai sida magi amotpa iroise turelda putharaga irujage tawrise manamana kanadano nangna ngangli dubo udroinama asuk chawba iroi ahum leirise masi angangsine hengang thorakpasima asuk masak phajaba nupasisu mani iroi ohelemi he nangi iroi do tureldaga putharaga chamba yare ko chamge gana tu ada samuso kanano masigi nupisibo masak ipa phasagai khonjali haukte he mi nai si tadro chamba yar hairaga sum puthage toido ai laurana manamana thaza nangbu tu mileroda nupase sono phono ina toramadi amu phubirakani ko is aina ina phutatoni nama magi iroisina nansilaga thamdoini ising kon masam phauba thangma ngamdaba nangna iroisina nupa kanbase nansindoi bako he masi nupa se haira ga sum tawine leramuna mina somna phiye phaba suri gase udrona nangi iroi amotpa nang man basingse samsiladi aigi phiye phaba singse namthiroi dro ha thaza asibu phubirak patari ne tawrise masi nupise sono zalo masi thap tawge ko masi he nang phar sa thura ha ei kana no khangbra nang ibohal ki dap tu da thaza ki bu da kap thora e inama tawrishu masak se khunung shim su saji mapi ga su oro tari masai gi dap tu ga inama lao aina ngasai na hairabani nang sidi buko anganga chapek manaiba kina kigeliba iroi man masina aise pharga sathoke haireini inama ibohal kana nokli manam maduna ibohal na laknabane haibasu khangli masak phajabana pasida nang iroi man la hairadi saroidro law phitha dorasi tali mana iroi jamsinge toramba isingsida kamani phitha doktoini inama ibohalna kapjetpi jamsinde nangina pidu noina samlage aigi roisidi aigi pibu turel mu yambro manamaga ibohalga yengnaraga nokli ibohaldi thazagi mataududa nungsiba masu phawrami thazana masaksiga mayaga sigali mayane na sarungakta aidi bako aikhoi thazasi kamai tawni inama pi thadorake ko kumtharakano nunga chawba yamna leiba yani inama aisu thadokpa yaroke inama wani phisi yambanina kumakanu da adum leyo thaza kumakanu haibani masibo inama wani haibani yani se inama thadoro ai oke inama khongti as khongsidi nungjawani karakta sap leine kamai tawne misu kanam leite ibungo somdam da lakpiyo as linganu mi thaja nangbo inama naye ba linganu wa thaja aina kumakanu haribani sina horen nabung singdunane aingonda mu taina rani ise koidore
ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯆꯠꯄꯕꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ. 나예, 나예, 이마. 콩나예. 이제 껍질빛에 랭은 비가노. 랭어디 헤든 나르니. 아이 능시 럭토게. ngangwa dribungo yamna busawiне. 나예, 이마. 마시 이로이 누빠세 ngamoye. 사무나 능시 럭토원시. 아요, 나예 바. 콩탈레 아요. Ibohalna sauba nungzaudo yam laina inthoklami. Thazana bheman kibana ibohalgi lengjumda pairaga kusilna kana kholi. Mana ibohalgi kukalduda maya katuna yengduna leikre. Adubu thazage makhongdu khuningdudi nanthokpana thazalepa ngamdabana ibohalda tusili. Ibohalna thazabu paibiduna tapna nungamada phamhalami. Lengjumsidi thupihe. Kusila zawbasina loina khotlamale. Lengan ng kapsitpi, nangi kuning se, yaw dra mali. Ha? Ay kuning yaw dra ba? Ima, ay kuning yaw dra. Yawi, kasyu daw di, mi pagi daw rin ni. Ije, kapsitpi ki kong nagtikre. Aduna, WhatsApp tada biyari. Aduna, ay waya laki se. Hoy ne, sidi loy na koy rin ne. 콩코이리 나의 이마. 이보halna wayanduna wakairga semlami aduga thazage makhongdu wasiat thaduna kirami. Thazana namandana kapadu tureldu manilami. Aduga ibohalgi lengjumdi ithoklami. Thazana namandana khangbagi khotpada. Mikup kharagi matungdadi thazadu ibohalgi samjaba mataw aduga thazabu yamni yengbiduna senajabaduda nungshiraklami. Ibohalna ise loire. Ado kamaina di yumtana puni. Sidi khong thaba yakiroi. Kamai tawni yumda pau piki hesu kanam lakpa ude. Inama yam si ay yumda satninge. Ay amuk hana satpa phanglarwaidra. Yam lenganu kashu tawroi. Adum pharakani. Ado ise kuya sumai lebdi yarai. I hauradi hena pharaktani. Iche aigi iroi tonghalasiro. Is nangi iroi amot pase talli kaishu. Nangonda di hena aigi iroi shin hena nalamni. Kusu tibagi motpa manbai wani. Aduga kuina lairadi aidi satlani. Aduga nangi khongdudi tatla takrani. Ado ai thengi ise ai tinbiyo ba ayam nare. Ado nangi iroi se nangdongna di mote ko. Masi nupisi I karaktana magi anabasida kana nesindoini. Khongda netle. Kadai none. Masi nupisi amse khadrakni. Ise masi kapse pise iroi mathakta thangat piro amukta. Aidi ngamo he bungo nangadum thangat piro. Pokminabana sa nupini khana. Manamagi waduda ibohalga thazaga yam hainadana lepaga yenglaga lay. Thazana nagde magaga pokminade. Ibohalna aishu ado se ay thangalage ko ay thengeba. Ima kiye. Ibohalna thazadu tap launa pairaga iroi mathakta thangatlami aduga iroi mathakta tonghanduna thazage khultamna laklami. Thazadi iroi mathakta tongbadu yamna nungairami aduga ibohalda tumina siyanglami. Isege piroldo ai pairage sida pibiro. Thazana yaro he nupigi pirolni. Mana ai sum pairagida adu ibungobu kaiming kauge yumna kaidaino. Ibohal kawise thangnaba khuldagini. Iroi se nangiro. Mani se aigi pupuna yoklamane hojikti pupu lekhitre aduda aina pupuna pamjana thambiramane haina aina mu yohobani se. Phaye pupuginina. Thazana sidi yam nungai jani ne khongnaba pharaga amuk tong tare. Iroi mapo kaiba nangi mingdo ibohal haibro
Hayeng aina ba pharaga amuk tongduni ko nangi iroi se. Manam mana. Masi ngangsi. Dada kauni nangbo. Is kagi kaudui ba. Aidi maming kauni. Kau kapset pi. Ise. Tupi heling jumsi fazana. Kusin na hingsabi di na sangine. Kaya hingsabi hai rausi ki do ngonda. Haide. Maise. Iloi thu o maline. Nungshu nungaite. Oh. Yam naramani. Narasu khangzasano. Mana ika palina dro. Manam maduna. Ibohal nangi iroi se. Sumang phawba pusinba yagadro. Yani ise. Sumang phawba thazabu iroi mathakta tonghanduna pusilami. Thazagi mama mapa mabung singnu sentorai. Mana haibadagi. Mabungna. Kamai toinu sibo. Masi nupise kariga ngangsi turela purino. Pisugesu natanda tum suruba yai. Nangko nupi nang. Ibohalna. Sinoire. Masi kapset pisina yam kiriside. Thazana. Inamada taina gano. Aina thawon ki inaine. Aibo ayok pu seklo. Noina mapan thawanda kai question senai sibo. Isan suadina sumhaibani. Sokpabu hauji soisini. Ado isi ibung thangdagi tapna is lumehe. Ayam nushiradi aisa question sanau yadro yumda sum phazilaga thambibe muhuta. Ibohalna aduri se ayamu thoksarage. Mabung yaimana nangi roishe namthiba moipa mali. Ima thazgi rulu naba ising khara lumu hai khomauda. Ibohalna thokna nushiroi dorida. Mabung atombana. Ibungo aigi sangi khongda yetli wasese nangni yetlira. Madi aiga lenga boiramni. Aduga ibungo kaini. Hoi kuningno laithekpaduda aina hapsabani. Mabung yaimana. Nangbu haibro haiten haipa sariro ha. Masini na sogladi kamai tawni. Manam mana. Karino noina misda haibirisibo. Nungjawan na saptana lauthokpa yada kai leibaduda mana nungjawdo lauthoknaga nasangi khongdo lauthokini. Aduga yumsida tekta kaidna puraramdradi hojik phabu turelda tharo maru onda leiroidro ha nasanupise. Mabunga to mana. Asina nungjawdo kamana thangdoiba. Nung masa oiramnida. Ibohalna ai chalese. Mabung ahalna. Ngaiko aigi sanase iroi mathakta kanana thangali ha. Manam mana kamai tawmi di moi mabung singside. Ibohalna I karaktana ngasi taptai phura thamamdana bako. Mabunga to mana ta drangi se. Thazana ai thanda karini bungnu shiba hum ai imungda pusinbiyo ai hana mukta. Mabung ahalna. Nangna kamaina kadoino. Lepa phawba ngamdraga. Hey, tadroi nangise. Aigi pakhum pidri phawba chetpa yaroina. Iyamba. Thasase kamaina iroi mathakta kage kanan thangali hayu haiba natro. Chap manana taga hairu haibro. Iyamba singda gyan phazan tanaba. Mabung ahumna. Hoine. Oida padaba semjin sajilaga haibadi yariko. Khangaba. Manam mana. Oh, ibuhalse. Asama miti oiroi. Taktore. Noyam khangningdai. Yengo. Munna yengbiyuko. Noy yam luna nushina thamjabana sanse. Madaw karamna iroida kagido. Ibohalna thazadu tap launa pamkhalaga. Se aina sumaina khut ani sina nasanupi thazase. Pamkhatledana. Aduga iroida thangkatpiba. Adugane hojikna magi kada sumaina pamlaga pusinbiba. Maningo. Horen manglakani. Kadaino magi phamungdo. Asida tapna thambiyuko. Yarba. Khongsi lenganuko matam khradi. Adugane isinga ingbada khongsi lupsilaga suthamo thuna phanaba. Hoi. Ureko khangliko hojikti. Aisalage ko hojikti. Khange. Mapana. Aigi isa homsidi gadha ngaktanine. Haidi
ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯔꯕꯣ? ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯡꯅ ꯈꯜꯂꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯅꯧ, ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯗꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯏꯔꯣꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯀꯂꯛꯄꯦꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯗꯤ 이보할부 ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ, 이보할ꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯈꯣꯡ ꯅꯥꯕ ꯐꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, 이보할ꯒꯤ 이로이 ꯇꯣꯡꯅꯕ, 이보할ꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ꯫ 이보할ꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤ, ꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯅꯥꯕꯗꯨ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯡ ꯅꯥꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯝꯃꯤꯅ 이보할ꯒꯤ 이로이 ꯇꯣꯡꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ 이나마, ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ 이보할 ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ, 이로이 ꯇꯣꯡꯉꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯎꯗꯅꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ 이보할ꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ 이보할ꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ 이보할ꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ 이로이 ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ 이보할 ꯀꯧꯊꯣꯛꯎꯒꯦ, 이로이 ꯇꯣꯡꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯡꯉꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯑꯣ 이보할 ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯅꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯕꯣ꯫ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯗꯥꯗꯤ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ 이ꯆꯦꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯔꯣ? ꯅꯣꯏ ꯗꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ, 이바니 ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯍꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯍꯩꯅꯦ, ꯄꯪꯕ ꯃꯥꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯕꯨ 이보할 ꯉꯥꯏꯈꯤꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯏꯊꯟꯇ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 이로이ꯁꯦ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦꯗ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ 이보할ꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯡꯕꯗꯣ? ꯁꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯩ ꯎꯕꯗ 이가ꯏꯕꯤꯒ ꯇꯧꯋꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯊꯥꯖꯅ 이보할ꯒꯤ 이로이 ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯍꯧꯋꯤ꯫ 이보할ꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ 이보할, ꯅꯪꯒꯤ 이로이ꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯄꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ 이보 ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ 우대도 ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯦ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯤ 이로이ꯅꯣ? 이스, ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯒ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯨ ꯁꯥꯎ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ 이로이ꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯣ 이로이ꯁꯦ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅꯤ, ꯄꯨꯄꯨ꯫ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ, ꯅꯠꯇꯦ 이로이 ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ, ꯅꯅꯥꯎ꯫ 이몽ꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯍꯥꯎ ꯗꯗꯥ, 이로이 ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯈꯪꯗꯦꯍꯦ ꯑꯩ, ꯑꯗꯣ ꯗꯗꯥ, 이ꯇꯩꯃ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ 이ꯇꯩꯃꯅꯣ? 이로이 ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯪꯉꯒ? 이ꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯗꯗꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ? ꯅꯪꯒ ꯀꯩꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ? 이ꯇꯩꯃꯗꯣ, ꯅꯪ 이ꯇꯩꯃꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯗꯗꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ, ꯗꯗꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩ, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ, ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ, ꯈꯔ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯧꯅ, ꯑꯗꯨꯒ 이로이 ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯁꯨ ꯂꯦꯞꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯛꯄꯗꯧ ꯇꯧꯋꯤ, ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯃꯣꯏ, ꯐꯅꯦꯛꯁꯨ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ, ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤꯅꯦꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤꯗꯨꯅꯤꯅꯦ꯫ 이ꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯗꯥꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯑꯗꯨ ꯗꯗꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ, 이ꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ 이로이 ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯤ? ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯒ ꯐꯨꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯐꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯊꯥꯖ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ,
Somna Thazana. Howzik phawba lakte ibuhalse. Uningbana loirakansidda. Ima babagi ishawsina marolama. Ibung ahumgi dapsine kaini. Pelabane. Mamana. Migi iroisibu huralaga pureisibu. Sibu paramadi miyam changna maruko amoidra haiba. Haidine. Thazase kamai tawne. Mapana. Howzik khul leikai taklaga mi mayam khomlaga lakladi karino aina tawdosibo. Ikaibana aidi sikibana phareba. Mabung ahumsidi mama mapana matha sarise khanda kai chaiga semdana phudoine iroi lagwa lakpada kaina muktana leirine. Khulhuptana laadi moina semli blisai sina onsilaga moida phuramadi khangji. Manama ahumduna kumhai yenge kumhai nungaiba ma. Masaning mabung ahum masaning ba ahal ani kumhai gi misure hojik walise khwaidagi maru oiriba masak phajaba mapangal kanba lawsingsu leiba ibuhal khakta ngaire mawa tombina ise lai ibuhal lai mawani duna lai mamit sina thazati duna harauri maithong sina sauba sasinari masa sina nupa muktana phallaga phudoise mabung ahumna nate manabu male mawa tombina ise aikhoi thazagi maithongse kaya da raunu yengo khunungsi se mawani duna imusida aikhoi bu nushiba manam aikhoi bu sokpa yadrise ma khakdani kaino ataidi isa phawo yauna pele duni ibo halna aigi thazoi doise ai lakpada kaya da raunu yengi buno ingonda ahalani sidi kiba malise manam ahumsidi aigi misang male mabung ahumsidi lisaiga su pairaga ngairine mabung ahumduna law na ngasidi tap takai phuraga iroi mathada hakollaga thakigeba aikhoi ahumbu apang masiramlaga isan nupibu pamlaga puba aikhoi hojik phawa singlibanina mamaga mapagana masi angangsidi sambal uyung phukhrene as loina sinaba taridana sidi ibungo noibo wari phajana sanaba yadro kuta sainunga paina dabida ibo halna aigi iroi huranba noi hum ngasi ne kayogyengo kulle kai takchingai da hana phugani adugo kona taklaga miyama mangda khonggoinage thazana aina ne khangna ibungo humdoina tainari singo manam masingna ibu halgi lawsing hauredana mabung ahumna kaino manu oina uyungse paraga phingna laine khoi tamna atomana tayai ai phuba haurage law ya ayoy ma tayai taso ayoy ma ima baba ibo halna iroi huranba khangbra mayamba anina phukhrene aikhoi lai ayoy ma chai munkre ya yai ma chelo ni nangbo hoi ma taso atomana aikhoi no huran manati ayoy ma mamaga mapagana bungo isa humdo siba tare ne amukta to oni bungo thazana yare khara purdi nangso manama singna kalak hek pelida aikhoi da kan sadana yam phudai ne ngesidi kanra male ne moi humse ibo halna noi humna na tradi kanana hurali atomana aikhoi thazana purakpane nai aikhoi pabasina uyungsibo asuk kanba sawbasibo karigi yunglino khangdeba ibo halna karaino nasanu pick up set pide kaigino nangna aigi iroi huralide aidi nangse kauraga ibungo humda phuhange tawraga nang loina phuri kaigino ha nang yam kanma miraba ibo halga thajaga saunaba saraga mitkuptana yengnaduna wari saraga lei manama humdudi loina khangli mabung ahumna changi tawrasu mai nupina thingi hujaraksani haiduna phana koina thajaga ibo halga wari sarba matung ibo halna hayeng hek thilaktraba aina kaidogeng adusu hurali nupi mana thilakadabane kana yarokpa yaroi mi usitaba thilaoi nang pujako
Karige aina pudoiba nangnu huranba natro hayeng nangna purakadabani nang natrabadi kul takani iroi huranba haina khudai tathokani mamaga mapagana bungo adudadi tawbiganuko ai thinjarake yaroi nasa nupina thilakadabani nasa nupa neibu puhanduigi chei pairaga thamama natro aduna nasa nupina ataina yaroi ai sale thilloi nang kari oidana nungtigi la ange khoida mamana ibi manang putumina layune he ibo halna thilakano nungtigi lake mabunga humna asuk yamna kanma nupa sibu kari sabajano ai nupisa isinga sabulum higa yainaba tadro haise pura ura noi mapana tumi layune he nupida da kanba singside mamai sisi kaidene angang ma laklaga tap ta kai phubiramlaga aduga kaptana su tawri ima kaina mabunga humduna akoi pa sidi sibu haidu fiara dubu ibo hal satkre thaza ibo halgi wakhalda momo nokna magi ka ta sangkre mamaga mapaga di matha sabana loire khul takradi haiduna mawo humse am harauna chak thongba sangnakre nongalaba phauba iroi thinde thazado aduga mapaga mabunga dasu thinba yaroi hainaningai tawi aduna mabung singsu thinde numit nini subadadi thazadu make semduna ibo halak pangai duna lei lakrija logic phauba aiye kanba nusiba nupa du ba khaidano ibung hum chatu toy du ba mabung ahalna aikoi ahum thabak amalei adu mukte saluke nangsu nanamaga koruso ai nairam labani nanamada aikoi chale khoi chale manama humna nabung singse ibu halla ka ni haidana kidna salini baba gai maga sude nasaidagi thazana ibu halla khiroidro lahadi phadoni ai mayam uningi nama manama halna laitu lisega suparaga la isidi yamanaga ibu hal yare dumla o kanam leite yumda kanamta leite ko loi sendakre asengroise hoi he lao singju jasi thazana kaigino thengai de thuna lao yadrona ada ai dak purak pro khongana ba taina ba hoi hidak semak podani thengai se tayo tumlam dai khudingi manam singna adudi nabani wari sanu ko ai khoi singju surake jini singkinu ko angang oiri ibu halna hoi se thazana iroi tonge thangat piyo hoi lao ado noi ye hal kai amuk lakdana ba lao he nang thongal dagi thopu uji phaudi adudi lao se thangal lage ui ya yaraba yare yam nungai ado nang ai nung shibra mai se ikayam khangden he nangwanda haiba natte ngoidi iroi da haijaba heidi nangyam nushi ikayam na khangdi sinu pase heidi iroi gi mosin bibani madi haiba hitabani na mabani nokminai manamana thaza ibohal lao sinju loire moi lakjingai da sahuse thazana hoinama thangthabiyo mo khutpiro tapna yaraba yarene ibohal singju saminai yam harauna moipunna aduga singju saba loiraga amu sakre thonga yaubaga yam sauba sana ngayak leiraga mabungsing mapaga mamaga du halaknari thajasu maukaisu sauraga leinarami mabung yaimana nahangi nupado lami haine ahalna amuk aikoi leitrakana laido kaigino mana atomana aikoi leirakana ladi ma khangadawni nahandabu aina khudai nantu amdradi ma loiramni thazana ibung amuk laitu mabung ahumduna kari haiba phagi tawbanida masi angang sidiba ko mawa humna nukningi yamna mapana thaza
Nupadubu kaisu hairamdene. Kul tae haibro. Takpa yaponte. Ai tila oyi. Suktin tiloi. Mainane talaga topsasani. Aidi magi roise lauradoini tongshana naba. Mabungsingna laugadabani. Aikhoigidi isan thasana haibada loiri. Tawningmu tawsano. Iroi loiba mana kaidong ngamdoino. Mapana. Noi humna ngangsi kihalingaida iroi huran bi leisabi taraga toktana mayum ka panba khangoi ko noi. Mabungsingna. Adumaina ga tawradi masiridana. Mapana. Nahangi khupudo noi kawraba ha. Yareda baba asida haile taningre. Mamana. Taningoi noidi. Napana haibu wamta. Asumna thajaga ibuhalga tanza yengduna he unarami aduga yamna sunu shinarami nongmadi thajana. Baba ayengdi magi roise tilurage. Taningre mana yumsi laklaga isungangbado aduna yengdi pithourage. Pitokro ni bema mina ninphung ningphung ngangnarene. Napa ikaibana yajene. Hoi baba. Adubu nangna thanda satpa yagadro. Inamoiga satke atega saladi amuk khatnani baba. Hoi adumaina tawro. Nanamoiga satmino. Nathanda satpadudi napa hoisu pamde. Hoi baba. Ngayak leiraga mabung ahalna. Thaja baba na haisibu sumro. Nangbu iroise tindu urageba. Hoida tindokro natradi aigi kutta misoidan sinaba tare. Yaimana aidi thang phengla thamabani handakti yalagena. Atomana amuk aidi magi iroise tindokrasu adum phuni aidi masing amani ningkradi hongande. Thajana adudi ibunga tombaga hayeng moigi yumda chatminarushiro. Ai uhonba yadre hojikti kona sasi. Manam masingna. Mahungadi malida konthokna. Thajana ina moiga hayeng chatminasiko ai mamaiduda khupakna tharamge. Mabung ahumna tharamo thagadabani aikhoi leiri. Somdadi thajaga ibuhalgadi mikup ama unahodabada leiba ngamnadabana ahingsi matumdana haukhre. Nonganbaga thaja make semduna yam harauna leirami. Aduga numidang wairam manam masinga thajaga ibuhalgi roithin masaikhraga thajade halaktre manam ahumdu halai. Mapana noi laklabra isa thajade kaide lehauraki. Kamai haine mayamba humsi thukleide tawrisi. Mabungsingna kaidaurage tumin leiduba ha nasil bandro. Mau ahalna. Baba ima aikhoi thajase yam nokningjaningo. Mau yaimana moi mapa aikhoi thajana pama pose mana phangri phauba toktidana. Aduga mabung ahumsu manabu pamladi pi ko pi de hayune. Mabung ahumna pine lai oirasu pharaga pidoinine. Adu kaidauraba. Mau ahumna aduburo aikhoi thajana iroi mapu ibuhaldo khupam charamdraba jani aduna ibuhaldo magi oranne lehori moida. Aikhoi thajagi masing sidi manu pamkradi ekte lobini. Mabung ahumna yaribo. Mabung singna mapaga mamagana karino ni hairibasibo. Mabung ahumna hoida manu pamlabadi lawjarsano. Amuk khanauraga amuk taptai puradi isinugi kuganduga baba ima hayeng haidokpa lakpoina ngairasi. Mapana aduna faradro. Asuna numit kharanigi matungdadi ibuhalga thajaga luhonglami aduga ibuhalga thajaga do yam nungsinana nungaina pankhirami.